Mukama Katonda waffe, n'okusingira ddala Ssaabalabirizi waffe Theodros, Ssaabalabirizi waffe Yona, bakabona abeesiga abaafiira mu ssuubi ly'okuzuukira, n'okusingira ddala omuweereza wo Joakimu nange ndikutenduka ku bakabona. Mukama Katonda akubeeterenga bw'olijjira mu bwakabaka bwo. Omuweereza Antonios, omuweereza wo Nicholas, omuweereza wo Nana, omuweereza wo Demetrios, abo bonna abaafiira mu ssuubi ly'okuzuukira. Mukama Katonda akubeeterenga bw'olijjira mu bwakabaka bwo. Naye bonna Abakristo abaafiira mu ssuubi ly'okuzuukira, Abakristo bonna abagalibisibwa mu Parisi yaffe eno nga baafiira mu ssuubi ly'okuzuukira, Mukama Katonda akubeeteranga bw'olijjira mu bwakabaka bwo. Ffenna ffenna Mukama Katonda waffe, otujjukiranga bw'olijjira mu bwakabaka bwo. Kaakano na ddi?